Aduh. Wow, cool lagi. Wah, bisa berasap. Welcome to Maxon's channel. Hari ini kita mau bongkar mainan ini. Wow. Cruiser Speed Fury Race Raptor. Kita lihat dulu boxnya ya. Lihat ini. Nah, ini Raptor kita hari ini. Kita lihat belakangnya ya. Nah, ini ada cara-caranya untuk bermain. Kalian bisa lihat cara-caranya untuk bermain. Nah, ini panjangnya 60 cm. Wow, panjang ya. 60 cm. Sekarang tanpa kita berlama-lama kita buka. Oke. Oke, kita mau unboxing. Bisa nggak bukanya? Saya masuk. Nah, ini sudah kita buka. Sekarang Mason buka. Nah, kita bukanya seperti ini. Ayo, Mason buka. Okay, Velociraptor Blue, are you ready to get out? Oh, let's try to get this out. Tailnya harus kita pasang. Lihat ini, kita dapat apa aja ya? Ada remote. Ini untuk raptornya. Kita dapat ekornya. Tadi mana sisternya? Ini apa ya? Apa ini, Mas? Wow. Oh, ini untuk nge-charge. Ini untuk charging. Ini kelihatannya harus di-charge dulu sih. Coba ya, kita buka ya. Ini sudah kita buka, kita dapat ini ekornya. Ini Velociraptor Blue-nya. Nah, ini ada charger dan pengisi air. Ini untuk remote-nya. Oke? Sekarang kita harus pasang dulu ekornya. Bisa nggak? Dah. Nah, sekarang ini harus diisi daya dulu. Kita harus charge dulu. Karena dia nggak bisa nyala. Oh. Bisa. Nah, ini modenya. Kita lihat kalau mode hijau itu dia berjalan. Nah, kita bisa ubah modenya jadi mode merah. Coba ini di belakangnya ini. Ya. Nah, kalau merah ini dia sliding mode. Coba Mason maju, Mason kontrol. Putar. Oh, tuh bisa itu. Let me try it on the floor. Okay, Velociraptor. Oh, jadi ini mode sliding mode. Ini sliding mode-nya dia. Terus stop sliding mode-nya gimana? Sekarang kita ubah jadi free mode. Kita ubah lagi jadi warna kuning. Nah, ini kalau kita rubah jadi warna kuning. Coba Mason coba. Oh, dia bisa jalan, bisa sliding. Coba ke kanan, ke kiri. Ini blue. Oh, blue head action mode. Jadi kalau biru dia untuk kepalanya aja. Nah, itu yang merah sliding mode. Terus yang green? Kalau hijau dia berjalan. Oh, kalau kuning itu free mode, kadang berjalan, kadang sliding. Nah, ini blue. Kalau yang biru itu untuk kepalanya aja. Wah, ke atas ke bawah.
Wah. Coba bisa nyanyi nggak dia? Oke. Nah, ini bisa kita masukkan. Nah, kita masukin air deh, mana? Masih mau try. Kita coba masukkan air ya. Nih, pakai ini. Kita coba masukkan air pakai ini. Nah, sekarang kita mau coba masukkan air. Ini tempat untuk masukkan airnya. Geser masukkan airnya. Oh, jangan banyak-banyak, sedikit aja. Sedikit saja. Tutupnya mana tadi? Saya tutup. Kita tutup. Lalu gimana ya caranya ya? Oh, ditekan. Ini ditekan. Aduh. Wow, cool lagi. Wah, bisa berasap. Lagi. Ya, airnya habis. Airnya habis ya? Kita isi lagi deh. Wah, easy girl. Tunggu, Blue. Sampai habis. Tunggu, Blue. Sampai habis. Jangan kemana-mana, Blue. Oh, kita mau isi dulu kepalamu, Blue. Gitu. Wow. Coba kita tunjukin Jason. Kelihatan ya berasap. Kita tunjukin Jason. Easy girl, Easy. Are you oven? Ya. Iya. Max and oven ya. Ini bisa gini loh, Max. Oh, easy girl. Hi girl. Don't touch me. Oh, stop it, girl. No, girl. Whoa, girl, stop. Wait. Bisa lus-lusin. Kalau dilus dia suka loh. Lus lagi. Oh, kan? Nah ini di kepalanya ada sensornya, dan di bawahnya mulutnya juga ada sensornya. Ini di bawahnya mulutnya ada sensornya. Wah, easy girl. Koko jadi oven. Koko Velociraptor tamer. Bye. Jess. Wow. Jason bisa lus-lus. Tuh kan kalau dilus-lus dia datang. Jason takut. Jason takut ah. Enggak. Jason takut. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to hit the bell button. Bye. If you like this video, give me a thumbs up. Bye. Bye.